Emaphoyisa eNkosi Mswati ahlamahlama sive salapha engculwini angakaphathi naliphepha lelibitwa ngekuthi i-search warrant. Umbuto solo umile ukuthi ngabe kusemthethweni yini ukuthi emaphoyisa angangena endlini yemuntfu afike abhekise tintfo phasi phezulu, afune intfo lengatiwa, angaliproduce noma angaliveti liphepha lelisho noma lelibagunyata ukuthi bangene endlini bente kusesha. Kantsi-ke labatsintseke kakhulu kulapha lekhaya lababe Musa Nkabulo, longuye-ke chairperson wayo-ke isive siyincaba, labafike bangena tindlu letine babhekisa yonke tintfo petulu. Bathe nabababuta kutsi iphi i-search warrant, bathi bona abayidzingi i-search warrant njengoba bagcoke i-uniform yetebemtsetfo. Sikhulumise naye-ke babe Musa, lo uphendvule kanjena. Yeah, I know bafikile lakhaya. Bafike sibacela i-warrant kulokuzane, bathi bona badzinga i-warrant baku-uniform. Bangasesha nobe nini. Basesha ke each and every room. Manje ke vele sihlaleleni nje silikhala ngambula bona angifola ba. They went to four rooms. Searching. Sengingena bantwana bayakhala balalela. I couldn't help them, bashayela mina ke bona. Anyway, seyinkinga ngibona abafuni ukusitshela ukuthi batosesha ini. There's no warrant, there's nothing. Ingabe yini khona labafike bakutfola noma labakuthethe? Kukude. Kukude. Bashiye nje kanjalo kubheke phansi. Kubheke phansi nje, bachubekele embili, basesha naleli elinye, baphinde basesha. 1 2 3 4, yeah. Ngicabanga. Ingabe Ngambula konje onke. Ingabe mhlambe khona yini lobekabalida, mhlambe lo station commander lo bekakhona lo mdzala kibo? Ake ba Ngabe beyakhona yini lo mdzala longanga station commander, mhlawumbe ukuthi mhlambe nguye lebeka bahola? Mhlambe babe uyanami bese kube manje athatha lesithombe, bengina-identify ukuthi kumbe basho ukuthi ngubani lo senior lo lokuzaneni, but ke abakasiniki le information. Banenkani nje, bakutshela ukuthi bona bawu-uniform, bane-right yokusesha. Sazi-ke thina phela kulokuzane civilized society, nangabe uyafuna hamba ucetshela inkantolo ukuthi ufuna kosesha yini nani, usinike lelo phepha lelo, sitawuhlonipha-ke thina umthetho. But lokuthi bese nithi nine ningumthetho ngekweni ngalokuthi nje niku-uniform, bese siba nale nkinga leyo. Kunetindzaba lesititfolile nje ukuthi kunesinqumo lesithethwe ngawamaphoyisa itolo labeka lapha e-Police Academy, kwaphuma sinqumo sekuthi akubulawe lama-political leaders kuze kuprevente ukuthi mhlambe kuketuleke Mswati. Ngabe ungathini kuloko, weba? It's a very unfortunate thing empeleni, they are misguided empeleni. Lento lese ikhona lo lokwentekako, kufa kwebantfu will not stop lento leyentekako. Lokumqoka la kutsi kunikwe emaSwati idemocracy layifuna. Nangabe bataba babadzala labo tsitsibala bakhona bayengane, it's very unfortunate. Nami siyangithusa leso statement, leyo position lethathwa ngamaphoyisa, because bengicabanga phela ukuthi nawuze utholele lokuzane le position, usuke phela so senior enough to give a meaningful advice to the king. Lena nje labayentako itawubhalisa abantu, but ke it won't stop until kutholakala idemocracy. What measures are you taking to ensure i-safety nje mhlambe yalaba lobaholako nalamanye nje ma leaders niba nimaholi nje kulo mzabalazo? Empeleni mbambambamba sine nje, other than ukuthi siya networka, sitshelane ukuthi nasekwenteni. Namhlanje bengiba sithi ngibashayele bakasive sincaba, bangi-advise ukuthi angifuni warrant, ngabatshela ngithi we're ready even before you advise asked that. But-ke no, maybe nangabe banengani, ngoba lusibe banengani, the best ukuthatha sithombe. But emaphoyisa and all the other security forces are forcing us into that thing. It's very unfortunate ukuthi sesi asifoselela ukuthi siye ku-armed struggle esikhundleni anike the correct advice to the king. Sithi Bala will be blamed long even after this thing for not giving the correct advice. Bonke empeleni labaheda i-security, I think but I will have to answer ukuthi beba-advise bathini nangabe intfo lenjena iyaqhubeka in Swaziland, honestly, because kimi they don't have lelive enhlitiyweni yabo. Bafuna kubulala abantu. Bafuna kubulawelani lelive? Ngoba sonke siyalithenga vele. Kubulawelani? That means now technically we have a dead intelligence in all the security forces. Dead, dead. Ngikhuluma ngokufa, kufile. So in the new Swaziland sitaba nenkinga vele if we have i-security force lenje. Sitaba nenkinga moving forward. Mhlawumbe songasipha nje emavu ekukhuthata ema-comrades okhanza ukuthi khona lasana ngenwa nje manje emadvolweni. Cha, ema-comrade ngathanda kuwakhuthata empeleni ukuthi no, awu, asichubeke impela siye embili, sokwekhanya la siya khona. Likukho la balabantu asibulala, kufa sikhanze khona, sitolo esikhona soze nobe siyafa. But I think kumqoka lokuthi sendele change, sendele bantwana bethu netitukulwane tethu. That's very important. Sibese sesikhumisana naye ke chairperson we Youth League yayo ke isivesi incabe Ronald, naye lo okhulumela njena. Okay, as a organization sibikelwe ukuthi kwentekeni. We are yet to get a more detailed information from Babe Musa. Kepha vele there were police there who ransacked the whole home. We are not sure what they were looking for because they didn't say, they didn't even bring a warrant. But since Babe Musa is the chairman of Sive Singaba, I think it was something political. Yes. Mhlawumbe bete who was the one commanding le force yekuta? Was it a station commander or anyone lobeka balid? There was no station commander. It was a police, and I wouldn't be sure because I wasn't there myself. I wouldn't be sure ukuthi ngubani bekabalida because some of these people, labo commander bemaphoyisa siyabati, but since I wasn't there, I cannot be too sure ukuthi ngubani lo bekhona, but it was just officers. Yes, it was just officers la labasuka correctional nalabasuka this place emaphoyiseni. Yes, they came to ransack the place. We still don't know why. So sesekucabanga nje ukuthi it's political and especially because someone was shot there recently eNgcolweni. Sikusesekucabanga kithi, it's not confirmed yet. Okay, maye siyabonga, siyabonga bhuti. Kucindzetela sibhuku nesibulawela nekungasebenzisi tingcondvo ngemaphoyisa enkosi Mswati sekutsandza kwandza eveni laseSwatini. Loku kwenteka njengoba sibonile sekuphume ngisho umbiko ukuthi akubulawe baholi noma ema-leaders e-pro-democracy. Umbuto solo umile kuze kuthi umise umsheko, kumele kuthi uthunge ngemuva yini noma ulaphe lo msheko? Tindzabeni teSwaziland Democratic News, Thabiso Moloi, ilapha eSpiki.